Moto wonyeketsa, moto wonyeketsa, moto wonyeketsa, ndi moto Yesu, moto wonyeketsa. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wanu. Mwapadera timati tikambirane pamutu onena kuti kukutumula. Mawu oti kukutumula ena amati kukuntha kapena kuti kugubuja asena amarere. Lese kandi pamphasa kandi pachithumba anthu amachikuntha kapena kuti kuchikutumula makamaka poopa dzoluma. Tikuwerenga buku la Machitidwe chapter number 28 verse number 5. Malemba kunena kuti, oh haleluya, koma anakutumulira chilombocho kumoto osamva kupweteka. Paulo mtumwi atapulumuka pa nyanja, ngalawa yawo itachita ngozi, anthu aja anachita chosambira. Atafika pa mtunda chifukwa chonyowa m'madzi, malemba akunena kuti idalinso nyengo yachisanu, anthu aja anazizidwa. Anda atazizidwa, Baibulo ikunena kuti adakoleza moto. Atakoleza moto, malemba akunena kuti Paulo poona kuti moto uli kuzima, adapita kukasaka nkhuni kuti awonjezere kuti moto yake. Osadziwa kuti chisakata chimene adagwira chinali choboka, mkati mudali njoka. Atagwira chisakatacha kuti njoka idachoka, idamuluma Paulo padzanja. Itamuluma padzanja, ena angalawa ndi anthu apachisumbu anati, zedi munthu uyu ngosalungama, ngoyipa, chilungamo sichikumulola kuti akhale ndi moyo. Ngakhale adapulumuka pa nyanja ayenera kufa ndithu, chifukwa zimene zikuchitikazi zikuoneka kuti munthu uyu ngochimwa kwambiri. Baibulo inena kuti Paulo anachikutumulira chilombocho pamoto osamva kupweteka. Chilombo chidawonongeka. Paulo adakutumulira pamoto. Ndimati ndinene, dzoluma nzambiri, dzoyabwa nzambiri, kuli dzoluma, nsikidzi ndzoluma, nyerere ndzoluma, abuluzi ndzoluma, njoka ndzoluma, zilipo zochuluka ku dziko langa. Chanjazo biliva udzikutumulire pamoto. Ukachita ya mtchire mmawa chidzakulumanso. Ukachita ya nyanja tsiku pamene udzayende m'nyanjamo chidzakuluma. Ukachita ya munsewu samala chidzaluma ana ako. Ukangochita ya patchire chidzaluma khazeni wako, chidzaluma mtundu wako. Mmadilize khwerere. Biliva tamvera, chokuluma chilichonse uchitaye pamoto. Kurumulira pamoto, tayira pamoto dzoluma dzako zonse. Njoka zikuluma anthu, njoka zikuzunza anthu. Ku dziko kuno kuli dzoluma zambiri. Ndikukamba ndina wake alumidwa kumva kupweteka padzanja. Dziko layamba kale kukuseka. Alumidwa, sakhala moyo amwalira. Ena ndi matenda, alumidwa, sakhala moyo amwalira. Ena ndi umphawi, alumidwa, sakhala moyo amwalira. Biliva tamvera, chikutumulire pamoto, kutumulira pamoto, kutumulira pa Yesu. Ndiye moto wonyeketsa, zimapyerera pamoto. Koma ukadzitaya kunja, ukadzitaya patchire, Paulo akadatha kuchitaya mnyanja, Paulo akadatha kuchitaya mtchire, koma sadatere. Anadziwa tikachitaya padera chidzaluma ena mmawa, ndikachitaya nyanja chidzandulumanso mmawa. Biliva, kutumulira pamoto matenda ako, mayesero ako, masauso ako, nkhondo zako, kutumulira pa Yesu, chifukwa Yesuyo ndi moto wonyekesa. Mulungu akudalitsani kwambiri pamene mukukutumula, pamene mukukunthira pamoto mu masautso nzopweteka zimene mukudusamo. Bless you. Henele Tchale mtumiki wanu. Mulungu akuyang'anireni. Haleluya.